Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn lɛr bia liŋ. Ɛ lɛr mi bɛc bɛc mi ci tuɔk rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɣöö kuäär Anyuak kä Pocala kä South Sudan mi cɔal ɣöö Ojulu Cala ca näk kɛnɛ ji̱ kua̱rɛ. Ɛ kɛn kɔn ɣöö nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kä bi ɛ go̱r bä ji̱n bä bi jɔwdu kiɛ mi deri go̱r deri lar bi jɛ cua gɔ̱r piny wanɛ mɔ kɛ thok naath kiɛ kɛ thok go̱r yɛ kɛ jɛ. Ɛn lɛr ban liŋ ɛ jɛn ɛn cia liŋ kuäär Anyuak kä Pocala kä South Sudan mi cɔal Ojulu Cala ca jɛ näk kɛnɛ ji̱ kua̱rɛ. Banɛ wä kɛ lɛr dan ɛn ti kɔn thi̱n. Commissioner kiɛ kuäär Pocala ni Ojulu Cala kä Pibor Administrative Area ca näk kɛnɛ ji̱ kua̱rɛ kɛ cäŋ kä diɔ̱k kä juɔk kiɛ kɛ Wednesday. Ca ram ɛn la Jagaŋ näk kɛnɛ raan senior national security, ca kɛ näk bä. Ca lɛr ɛmɛ lat ɛ kuäär National Police ram ɛn la lɛri ɛ lar Major General Daniel Justin, cɛ lia̱a̱ Ojulu Cala lat ɛn ɣöö cɛ tuɔɔk rɛy wecɛn wi̱ni. Cɛ lat ɛn kuäär Police Major General ɛn ɣöö ca commissioner näk kɛnɛ bodyguard ɛ kiɛ ram ɛn la Jagaŋ kɛ ram kɛl mi la senior national security rɛy wecɛn wi̱ni. Ca lat ɛn ɣöö tuɔɔk riɛk ɛmɔ kɛ wädiɛn rɛy wec mi cɔal i̱ Lango kɛ jɛn gua̱a̱th ɛn wa national security captain näk thi̱n. Ram ɛn nhiam nakä jɛ kɛ jɛn cäŋ kä bäkɛl kä pay bäkɛl ɛ jɛ ram ɛn dan la national security kä cua kuäär wä näk kɛnɛ gɛŋdɛ kɛ cäŋ kä bärɔw kä pay bäkɛl kä ca lat bä ɛn ɣöö ca ram kɛl mi la raan wec näk bä ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ram mi thil ŋu. Ca lat ɣöö ŋotdɛ go̱r kɛn a thi̱n nak kɛ commissioner ɛn wi̱ni, jɛn lɛr dan ci tuɔɔk ɛnɔ. Ɛn kuäär Pocala nakä jɛ kɛ kɔr kä mi cɛ jiɛɛn ɛ lɔ wëë guiɛl gua̱a̱th dan ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk thi̱n. Cuɛ tuɔɔk kä ɣöö to ci naath in kɔn tin ca ram la captain kä national security mɛn ca jɛ näk thi̱n rɛy wec ɛn wi̱ni kä Pibor Administrative Area. Ɛn Pibor te ni Murle ni thi̱n kiɛ Jäpɛ ala gua̱a̱th mi kɛn kɛ bɛr tekɛ kɛɛl. Ɛ riɛk mɔ cɛ cu tuɔɔk kä ca kuäär dan la kuäär Pocala mi la kuäär bär ram dan la commissioner kɛnɛ gɛŋdɛ kɛ ram kɛl kä national security ca yiëëkiɛn ca cu bath ɛn wi̱ni. Ɛn riɛk mɛ tuɔɔk kɛ cäŋ kä bäkɛl kä pay bäkɛl kɛnɛ cäŋ kä bärɔw kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2023 ɛmɛ. Ɛ jɛn lɛr bɛc bɛc ɛn dan di yɛn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛn bi subscribe kiɛ bi nyuak nɛr kɔ̱kiɛn kɔ bia lɛr in kɔ̱kiɛn tin bi ɛn kɛ cua liŋ ɛ lɔr bia tekɛ mal.